Аз сай испортить даьча долаш да хӀама хьабӀаргадайчул тӀехьа. ХӀана аьлча тхо барт а баь, тхоайла дӀа-хьа хьокхаш, дукха шера тхоайла дӀа-хьа хьекхаб оаха бюллетень. Сона дайна шинне-кхаьнне дар. Оаха даьр из да. Аз сай бюллетень испортить даьд, испортить даьд, из бюллетень тхона хьахьекха хьекханзар. Из бюллетень хьаийца-ийца, Ӏамар хьажаьста тӀехьа трёх чтениях аьнна, чӀоагӀа тийша болх ма бий аьнна. Аз из перечеркнуть даь, сай бюллетень воспользоваться латташ Ӏочутассар. ХӀана аьлча уже гуш дар из шелай атмосфера, деррига чун хайваьгӀац вай. ЧӀоагӀа цамашна хӀама дацаш даьлар вай, Ӏаьдал да яхе, закон лораде деза яхе, цхьаккха дича хила йиш йоацаш дола хӀама дацаш хьаоттадаьд. Председатель парламента хозача хана, хоза наьха санна чӀоагӀа ийрча къамаьл Ахьмада хилар, мехкдаца цхьана. Из заседани дӀаяьлча, Бай Ӏали хилар. Из заседани дӀаяьлча. Цу чу дӀа ца оалаш дегӀа дац тхо, но хьалха выступать даьчар яхаш да. Из цхьаннега цаӀ дувцаш, шоллагӀчунга шоллагӀдар дувцаш, цхьан зале цаӀ дувцаш, вокха зале кхоалагӀдар дувцаш, телевизор тӀа диълагӀдар дувцаш, е нах дӀатулбаьбар. Депутаташ цу чу вале цаӀ-шиъ мара кхы моттиг йовзаш хиннавац шоана. Кхоъ хинна хургва, виъ хинна хургва, хиннавац кхоалагӀдар даккха. Со сай цӀа гӀаш чакхваьнна ца венав цигара, но гӀулакх цунах дукха лийннав. Цудухьа иштта цига ситуаци, е нах тулбаьбар, кегабаьбар, цхьавар, может, кхераваь хургва. Из хӀама хиннар бакъда, ший долча тайпара дӀаала ма дезий из. Цу комиссии, рабочей группе, я ж группе создать, я дукха из йола. С самого начала дукха ваха, ну, къамаьл деш ван дагадоагӀаргда из. Цига хьадоагӀаш хӀама да из. Цу рабочей группа юкъе хиннав со сийна. Как профильный комитет, председатель комитета волаш. Цу рабочей группа шоллагӀа лаьттав со. Деррига Мухарбик председатель парламента волаш, из председатель рабочей группы волаш, со цу группа юкъе волаш, цар закон арадаьккхар. Сунженский райони, часть Малгобекского района дӀачулоацаш, чӀоагӀа чам боацаш закон хьаарадаьккха, цу дукъалла чӀоагӀа цхьаккха тайпара дувцаш йоацаш дола къамаьл. Уж Беженча хьоабаь, вешта дукха Абдурахьманов, Альби Каримов яхаш, хӀанз цига лелаш вола пресс-секретарь ва яхаш, вайнаьха саго дӀадийша йоацаш дола къамаьл дукха дир цар хьа. ТӀаккха са юкъе Нухаджиев яхаш, хьаькха, шкинишка, дийша хургда из. Ну, цар хьадаь къамаьл сов мо долаш, закон отменить де, закон дӀадаьккхачул тӀехьагӀа болх бергба вай, вӀашагӀдетталургда вай аьнна. Оаха цу тӀа соцадаьдар къамаьл. Деррига хьалха. ВӀашагӀкхетаргдац, Ӏоховшаргдац, закон вӀашагӀ дӀадаккха, оаш лелаер беспредел я, шоай закон дӀадаккха, Ӏоховшаргда вай, къамаьл дергда вай аьнна. Ерзача тайпара. Инаугураци йолча дийнахьа. Хьона ховш дале, ховш дац, провокаци ма йий, массайтта цхьа яй провокаци. Хьона ховш дале, дац. Никъ хьачубаьннаб уже Партан долча алкам. Аз яхар, цига провокаци яц, е Дала хьакъала хӀама дац, вай вежарашца отношени чӀоагӀа дика я, Кадыровца отношени дика я, фу йоах аз, контртеррористически операци я цига йолаш, мероприяти я цига йолаш. Аьнна, укх мехка хьалхашка хьабаьхка хьаьший болаш, инаугураци йолча дийнахьа из къамаьл хиннад тхона юкъе. Цул тӀехьа хӀама гучаяьнна яц соглашени. Иштта моттиг я цига нийсъеннар. А цига денз голосовани, голосовани хиннар, а хӀама дийцар, ишта, цига ишта. Къамаьлаш даьд, гӀараш яьй, низаш хиннад, кӀезига поддаваться дергдац аьнна хеташ, битаб цо, хӀама ца оал. Но чӀоагӀа низаш даьд цо, кхалнаха даьд, цу чу болх боаккхаш болча, кегийча наха даьд, де йиш йоацаш, йиш йоацаш тайпара низаш. Цига чу шантаж хиннай, угроза хиннай, хьаьша мел дар хиннад, пряник хиннай, кнут хиннай. Значит, тайное голосование против хиннав шоана со. Кулг яздеча хана против хиннав, цун шийца къамаьл деча хана против хиннав. Аз митинге дӀа а аьнна, после этого раьза воацаш хиннав дехьарчарна, сехьарчарна. Цудухьа цу юкъера хьа а яьннав. Нагахьа са лаьтта гӀулакха вена цхьа гӀо хургдолаш моттиг яле аьнна, цига чу кулг язде хьадоагӀаргва со аьнна, цу хана кулг хьалейде. 26 числа Конституционный суда чӀоагӀа накъадаргдар, хьо цига хьадоагӀар аьнна. 26-го дӀадаха, цига дегӀа дегӀа ца даьхкар тхо. Цу гӀулакха бокъо яла йиш йолаш ва шоана со, чӀоагӀо яла йиш йолаш ва, цхьаккха давлени яц сона. Тхо цига дӀачудахале, тха деррига депутаташ вӀашагӀкхийттача, тхона ши-кхо саг вар, тхона юкъе около 29-30 депутата юкъе кхо-виъ саг воацаш, берригаш против бар. Почему-то цул тӀехьа мненеш хувцаялар, тайное голосование даь-сехьа, цхьа мах са чӀоагӀа раьза вац. Иштта шоана са положени. Е низ яр бокъо лугиш. Со депутат ва. Со мо хьабийха нах, масала, вистхинна укх чу, цхьа Марьям, дӀа ма ваьнна. Цудухьа из тха боккхагӀбараш хам-хам бе аьнна Ӏийна вар со. ШарӀе хьавола йоах аьлча, хьавоагӀаргвац аьнна, лергвале, укхаза хьава везаш ва. Со, из вар яха, из депутаташ гулбеча хана цу дийнахьа хиннавац. ТӀехьагӀа са паччахьаца къамаьл хилар. Сай хьажа-хьажа, унан нийсдар де хьожаргва со аьнна, со хьаара хьавера. Цул тӀехьагӀа голосовани йолча дийнахьа, сога сай тайпан нах хьавӀашагӀкхийтта, иштта боккхагӀчар аьлча, сога цхьачар аьнна, аьннадар, хьо цига хьал ца водаш, тоъат бецарий аьнна. Со дӀа кхычахьа балха ва. ТӀаккха из болх Даьлагара ба, рузкъа кхоачашденнача дийнахьа со цига чувоагӀаргва, со хьалвоагӀаргва, голосовать де аьнна хьалваха, голосовани йолча хана кхача Ӏочутасс аьнна, из дехьа, укх Ахьмада яхача тайпара, цига цхьабараш бар, дехьа дӀаухаш бар, сехьа ухаш бар, цига из кабинкаш яцар, из де. ДӀачуваьнна из галочка Ӏооттае гуг йоацаш. Хьалха колонна тӀехьашка Ӏоутташ, галочка оттаеш, юха сворачивать деш, Ӏочудувцаш бар. Шортига юхе Ӏохайна сай галочка Ӏооттаяь. Са Ахьмада сога хьахаьттар, хьо фу де лаьрхӀа ва? Ахьмад, со против ва хьона аьнна. Цига хиларшал дӀа йоллуй бе аьлга, сай бе доагӀаш йола бюллетень дӀахьекха, е испортить даь дац, хӀама даь дац, против йолча метте галочка Ӏооттаяь, аз бюллетень Ӏочутесса, со цига дӀаваьнна вахав. Цул тӀехьагӀа, из, да, списка аз митинге да аьлар, из Ӏодиве. Да, бе аьлар сога, подписывать деш, да, список яр, из хинна цхьа ши сахьат мара даьнна дац. Из голосовани чакхъяьнна. Иштта против болаш ба е нах. 15 саг вар цу тӀа язве. Со а вар цу тӀа. ТӀаккха цу списка латташ бола цхьаннахьа, цу наха хьабӀаргабайнге аз бе аьлар, аьлар. Со укх кампане юкъе вац. ХӀана вац вай хьона? Е нах стопроцентно за ба яхаш, укх юкъе хинна цхьабола нах ба укх списке. Со тӀа дӀаваккха ма веза со. Со аз Ӏочу мишта тесса хьона ха ма хой, но, иштта тахан цаӀ дувцаш, кхоана кхыдар дувцаш со хургвац. Со цу юкъе дӀа а ваьнна, со чувахар. Бийсанна Ӏочутессар кхаьча, из, ераш патриоташ хиннаб, ераш 15 саг. Ераш предательш хиннаб. ТӀаккха шортига Ӏийрана хьаараваьнна, 9 сахьат даьлча хьалваха цу митинге. Хьажал, со укх списка юкъе вац. Списка ӀотӀаязде хала мичад. Просто хургдар хиннадаьннача тӀехьа аз против голосовать даьдар. Аз кхаьча против тесса шоана, аз эйста Ӏочутоссача хана, аз дӀахьекхаб шоана. Со цу хӀаман бокъо дӀаяла йиш йолаш ва шоана, аьнна, цу митинге юкъе 5 числа Ӏийрана, цига бокъо дӀаяла со хьавена. Цул тӀехьагӀа аьннадар, цу Ахьмада яхача тайпара. Укх лаьтта долаш дола хӀама со духьал ва. ДӀахо цу чу цхьацца дола хӀамаш, тахан цаӀ дувцаш, кхоана кхыдар дувцаш леладаьр, са хьажал, со укх юкъе участвовать де лаьрхӀа вац. Но цул тӀехьагӀа сайга хьааьлча, иштта хӀама дар, цу хана числа вӀашагӀкхетар доахкар тхо, кворум хуларе аьнна, цӀа а вахав, шозза а вахав, кхозза а вахав. ХӀанз аз Ӏоцараш йоахаргья, хӀанз къамаьл даьраш мара тхона бӀарга мишта байнаб, да, Авреева Марьям бӀаргаяйнай тхона. ТӀаккха, аз цӀи ца яьккхар, со ва аьнна хьаатта, да, е Хамхоев Батыр дӀаваха. Мамилов, Оздоев, Накостоев, Оздоев, шоллагӀа, Евлоев, Котиев, Талдиев, Хамхоев, Амриева. Кхо вий укхаза? А? Гадиев, тӀаюртара. Кхо вий? ХӀаъ ва. ХӀаъ, хӀаъ ва из, хӀаъ ва из, Гадиев. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, 10 саг ва-кх ераш. 10 саг ва. Хьавай йиш йоацаш, вийрза волаш Гадиев Руслан ва сов, могаш воацаш Сайд-Салам ва сов, Ахил. Сайд-Салам, Ахил ва. Могаш воацаш, Гадиев Руслан, Краснодаре цӀаваха, вӀаштӀехьадалаш. Мегаргда. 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 Са маьра цӀай Мелхи ба, Амриева. Са сий Оздой я. Са маьра цӀай, са маьра вежарий, са цӀен-да гӀалгӀай йиший-къонгаш ба. ТӀаккха цар со духьал яьлча къаман, со шоай ноанахой лоархӀаш ба уж, чӀоагӀа дукха везаш. Со духьал йолтаргьяцар, со цу хана духьал хиннай, хӀанз а духьал хиннай. Сона саго давлени яь яц, са сай корта болаш я. Хетар аз хьадаьд, кхаж духьал хулача хана, да, духьал кхаьчаб, тайпа духьал ваьнна вац, Ӏаьдала духьал ваьнна вац, сай бакъ хетар аз хьадаьд. Со Гаднян Ислам ва, Гилай воӀ ва со. Со Халкъа Гуллуге эггара зӀамагӀа депутат ва цу чу. Аз болх эггара хьалха дӀаболабеннача хана, кагий нах тхо вӀашагӀкхийттача, аз цу хана дӀаяьннадар. Со цу хӀаман духьал хургва аьнна, паччахь хьачувихача хана нах коа вахача хана, боккхий нах коа вахача хана дӀаяьннадар. НизагӀа сога хӀама хьадийта воалла саг хургвац, саг эхас уйла я, цӀагӀара дайца дагарваьнна хӀама хьадергдац. Со цу хӀаман духьал хиннав, кхача духьал тесса. Тайное голосование чу кегий идея дац, цу открытое голосование. Паччахь дӀачувахача хана аьнна, открытое голосование хуле со раьза хургва. ХӀара вар цо лаьца моттиг а, цо тесса кхач а, цунах бакъдар хар ловр тхона. ХьатӀабийха, иштта царца хӀама къоастаде вӀаштӀехьа даре аьлча, оаха бакъдар аьлча, укх сага тӀавийхац оаха. Бакъда оаха оал, тхоашка хьавена волча сага хьабеха, шо хьадоагӀе, оаха ладувгӀаргда. Тха болх иштта ба. Бакъда добровольно хьатӀавена волаш вола ши оагӀув, царга ладувгӀа бокъо я тха законах, цар фу йоах ха бокъо я, шариӀате ер йоах шоана аьнна, царга дӀаала бокъо я. ТӀаккха цу бокъонна тӀа а тайжа, тахан оаха ла а дийгӀад шуга. ХӀанз оаха шуга ях. Укхаза хьавена 10 саг ма вий. Ший-ший лаьца йолаш йола оагӀув, ший кхесса бола кхаж а хьааьннад. Халкъо гулдаь нах да шо яха маӀан да из. ТӀаккха шо гулдаь долаш долча халкъа бокъо я, оаш баь болаш бола болх малагӀа болх ба, фу болх ба, мишта баьб оаш аьнна, шугара латкъам хьабеха. ХӀаранегара, хӀаранегара. Из ма дарий оаш тхога яхар, дарий, Ахьмад? Бокъо я тха из ястар. Бокъо я шун из деха. Мохк хьалха хьашт кхоачашде, е хӀама лораде, е мохк доазув лораде аьнна, эггара керттера хьа декхар Конституце хила дезаш, декхар долаш нах ба ераш. ТӀаккха цудухьа тахан вӀашагӀкхетар фу дар, оаха кхайкар. Хьава вайна цӀоцкъа чам бар, хьа а вена, ший хетар хьа а аьнна. Нагахьа санна ший гӀалат веце, ший дар хьа а аьнна, гӀалат дале, бехказло ваьнна, цигачара вай мехка хоза из хӀама летар, из тӀалан барт хӀама чӀоагӀа хургйолаш цу хӀаман кхайкар оаха, депутаташ хьавенар. Хабараш хьадийхад, харцахьа кхетадаь, тӀехьа хьатӀабоагӀа ба аьнна хет сона уж. ХӀанз ер Мухьаммад, укхун Даьла раьза хилва, вай иштта моттиг я аьлча, со воагӀаргва аьнна, ший долаш да хӀама хьа а даьнна, тӀаккха вопрос укхо дийцад, Конституционный суде хиннав, укхаза хиннав, укхаза голосовать даьд, юкъе хиннав йоах, кадирус хьаваьв аьнна. Укхо шийна хетар хьа а даьнна хет сона. ДӀахо кхыдола кхычар хаттар гулъе, хаттар, ший могар вача, хӀама оалаш вай, Хьасан вай, аьнна хаттар, хӀама гулъе, да. ЙоагӀа хӀу вас хьавена, сайнара йоагӀа. Латкъам, серьёзно. Мери, мери. Мери, ха, мери, йоагӀа, тахан тхо ер волча, къамаьл дийцад тхо. Цун латкъам, ер Китиев Бексолт ва, ер мужикой ва. Уж цу мехка наьха хьаяь моттиг, хьакъ хила йиш йоацаш, из моттиг дӀачуеннай нохчашка. Е Мужган, кхыбола белхарой. Мухьаммад, хаттар да са. Цу хӀаманца хаттар да са, вац. Укхо ший 25-й приказ маца ший дӀамал хӀама яьннай. МоллагӀа саг дӀаволча исполнять обязан хулий. Именно из лаьтта дӀаволча цу 26-го соглашени язъеча хана. Цу председатель правительства мохам. Ха, без мусора. Средства договорились полностью. Единственное, ши хаттар да, Мухьаммад Хамдиев. Из закон принять деча хана, без проведения референдума, из закон принять дар нийса дац, как депутатов участвовать даь дац, хӀама яьннай Ӏа, юкъе хинна вац. Нийса из дац аьнна, из хаттар да са. Е хӀанз из принять да, из лаьтта хилар нийса хеташ ва хьо вац аьнна. Конкретно. Вопрос, второй вопрос, конкретно. ШоллагӀча вопроса аз жоп дац, дӀахо хьона вихац сона. То, что касается первого вопроса по референдуму, это надо посмотреть, что говорится, изменения внести, где Вопрос, да? Вай принять даь, цу хана депутаташа проголосовать даь, принять даь, по утверждению соглашения 26 сентября. По референдуму я сейчас не могу тебе ответить как юрист, я ещё не знаком с этой статьей. Референдум, цу Конституционный суд, Конституционный суд, я решение хӀанз а действовать деш латташ, хӀанз а о мире отменить деш йолаш яц, да, да, долаш яц. Цо из хьаяьр, из харц хьаяьр, референдум цига деш йолаш дац аьнна, из хьаяьр со плачу вас, конкретно ответ не надо. Ну всё, значит, они сослались на конкретную статью. Хьаяьрча хана аз уж ваьгӀа вале упустить даьд аз. ДӀадалар дийна, нийслу хьалха. Иш хастараш ди, из нийслу яхаш вола саг, эла саг хила везий, там, оз хьавена, чтоб нийслу дӀадалар яхаш. Аз ответить даьд, аз яхар цу вопроса, уж мел ваца хоза хилча. Если он отдельно дело, веший, веший цхьан волча, другой. Ай, харц да, я, харц да, харц да. Председатель ма вий, председатель мукъа, депутат мукъа, хӀама дӀаваха долаш хилар, хӀама леладе долаш хилар, тешам беза, хьавалаш да хӀама иштта, тешам беза, твёрдо хьаяхаш дика да, хӀана хуле, план, вале, решенена раьза вац, раьза вац, лаьтта Ӏоденна раьза вац, раьза вац. Конституционный суд дай вай хана по нашему вопросу, с нохчашта гӀулакха. Цига дай дӀа Ахьмад вар, цо вар, Юсуп-Бери, пхи саг вар. Цига обстановка мишта яр аьлча, просто кӀезига хайвалой, е вай укхаза Ӏама гӀалгӀай бар, тхона духьал болаш, цу нохчашта юкъе Ӏохайша, царца бийлаш болаш, тхога хьа ца вар, даже салам хьа ца вар, вай Ахьмад, телефон. Только это. Дага да. Выступить дара хьона. Ну, по штату положено. Бакъда яхар цо аьнначул совгӀа хӀама аьннад. Цхьа конкретно лаьтта дӀаденна бакъахьа да, сона нийса да, из да вож аьнна. Аьннад хьона. Ну, граница Ӏооттае дезаш яр, граница езаш яр, укхаза дийна. А сначала как граница? Хьона аьнна, из хӀама выступление такое, обтекаемое было. Цунах аз тешал ду шоана, цига хиннача наха. Дукха хьехка, дукха къамаьл хилар, действительно, цхьа чӀоагӀа могаш воацаш вар. Аз укх Мухьмадага аьлар, цхьа дӀаводаш, Мухьмад, хьажал, хьо лазар долаш дӀаводаш вий, хьай хӀама яхе, цхьа тайпара гаранти йолаш вац со, йоах, геттара во хьал долаш со волча хана. Хье дӀавахале, хье дӀавахале, хьай тайпан нах вӀашагӀтехе, хьай безам бале, совет тайпа волча вахе, хӀанз Ӏа хьадеш дола къамаьл, вайна ха а ховш, действительно, соглашение чӀоагӀа 26 сентября ер воацаш йола зӀамагӀа подписать дар. Юха цул тӀехьагӀа 4-го дар из, юха депутаташа закон принять деча хана ер Москве вар. Вола, из моттиг е ма йий хьа, Мухьмад, аьттув баьннаб, укх Даьла Ӏодессар, Даьла гӀонар, из лаьтта Ӏолоча юкъе хьа цӀи ма яьккхай аьнна, цхьан вай даь къамаьл хӀама дӀадаьр ва со. Хилийла из Базар-Хьажа Мурдий маьждиге хьа цӀи яьккхар. Хьа цӀи юкъе хиннав аьнна. Укх Даьла Ӏодессар, Даьла гӀонар, из лаьтта Ӏолоча юкъе ма хиннавац со. Из лаьтта дӀадалара раьза ма вац со, аьнна, а кулга ма яздаь дац аьнна, бокъо ле аьннар, ну, цу хана укхо цӀавеча из дергда аз, аьнна, со хӀанз могаш воацаш ва, могаш вац со, со из хӀанз де йиш йолаш вац, аьнна, цу къамаьл, дукха къамаьлаш хилар, ну, хӀанз ер са юрта саг волга аьнна, Мухьмадага яхар, Мухьмад, хьажал, цӀа валарах чакхваьннав хьо, вай хӀана дути цу хана хьо кхы хьалха хьайна хов. ЦӀа валарах чакхваьннав хьо, ну, валар кхоачаргда, хӀулга кхоачаргда, тулга кхоачаргда, массанена кхоачаргда. Укх гӀалгӀай къаман тийшаболх хургболаш бола хӀама хьа да, хьа даь-вежарий, хьа вежарий берригаш цу юрта бахаш ма бий. Укх гӀалгӀай къаман тийшаболх цхьацца хоза къамаьл деш, дика къамаьл деш, вай дунен тӀа дергда яхаш. Укх гӀалгӀай къаман тийшаболх хургболаш бола хӀама хьога са юрта хьо саг хилара, сай ала декхар волга аьнна, хьога из аз дехар ду, асхьабаца, совет тайпаца дагавоалаш. Цхьадолаш дола хӀама Ӏа яхаш тӀа дӀаала йиш йоацаш хургда шоана, цхьадар дӀаала дика хургдолаш хургда, дагавоалаш, укх гӀалгӀай къаман пайда хургболаш дола хӀама. Уж депутаташ хьавӀашагӀтеха йола, цу хана 4-го яь йола соглашени йохае йиш йолаш яле, из йохаеш, цу гӀулакха аз сай оагӀорахьа, юрта оагӀорахьа, цу юрта долча хӀаман хӀама вай, дехар ду хьога цу гӀулакха хьажа яхар. Ва са дац, е дог дац, е цӀог яц, кхы. Ала дувц шо, къамаьл лорадора. Простой къамаьл де деза гӀалгӀай зӀамигашта. Простой къамаьл. Раьза вий хьо, раьза вац. Харцахьа даьнна, во даьнна. Конституционный суде дӀаэтта къамаьл даьдий гӀо. Ер харцахьа даьнна, во даьнна, ер незаконно да ала деза гӀо. Цхьаькха да. ХӀанз дӀалаьца дагӀий. Со вале, хьо вале, хьо вале, вале. Укх наьха нах белгалбаьнна, из Закри, БайӀал, Ахьмад, кхыбараш, мехка юкъе хьабаьхка, агӀан хьадаьд из къамаьл. Ер агӀарех лакха ва, ер агӀарех тхожа ва, ер агӀарех майра ва, ер агӀарех говза ва. Ше хинна веце. Шортта цӀавеча, тоабан дукха лийннав ер. ХӀанз а тӀехьа дац. Шортта Ӏохайна. ВаллахӀи-биллахӀи, дӀа ма денна дац. ДӀалучарна раьза ма хиннавац. Сенах лоралуш ва ераш? Дачун дегӀана, царна дегӀана дӀаденна харцахьа ма хет хьан ахцу. Тховра жоп деннад аз. Тховра второй вопрос дош деннад. Ай, вай юха барт эр беш хӀама дар аз хьа. Ну, вай говзал гӀертий дерригаш, говзал гӀертий. ХӀама хургдац цох. Ераш кӀезига дигар бола ма бац. Депутаташ хьавӀашагӀтохаш, дӀавӀашагӀтохаш, из саг ваьхургдацар, бӀаргагургбацар, барт хьабе беза ма лаб, вӀашагӀтоха беза ма лаб. Со муфти вале, со ва, айса яхар деш вӀашагӀтоха безаш. Ер председатель парламента, ер ва депутаташ вӀашагӀтоха безаш. А ховш ма дий ер, шун шера кхачар цӀа Ӏохайна дош хьанна цо. ХӀанз интернета чу ши дош аьлча, деррига дунен дӀа ма хозий. ВаллахӀи-биллахӀи, со могаш ма хиннавац. ФуннагӀа дале дий хьона. Е болх иштта ба-кх. Ай, еххе хьона бетар фу, чувахийтаргва хьо цу балха. Кхы хӀама дергдий хьона? Чу хьаволалургва чу, незаконно къамаьл мича дӀадер? Обращени яьй. Кхы цхьаькха вий, кхы цхьаькха вий. Ер республика вӀашагӀъеллачул тӀехьагӀа йовллехьа, аз деш тайпара из къамаьл дӀадаь моттиг сога хьахьокхе, тӀаккха масала. Мухьаммад, тхона хет. Ялахьа къам, нах. ХӀана заводе къам вӀашагӀкхетача хана, Евлоев председатель парламента дӀахоадавой вай, ура, хоадавой. Председатель Яндиев дӀахоадавой, ура, хоадавой, яхаш, цӀераш яьккхай хьона. ТӀаккха цӀераш яьккха хилча, из къайла мичад? Ну, тахан, Мухьаммад, хьал тахан хьо гӀалгӀа ва хьо. Ераш гӀалгӀай ба, вай гӀалгӀай да. ГӀалат ца доалаш саг мичав, гӀалат доал, Далла шийна юкъе долча хӀаман доал, дезала юкъе доал, юрта доал, мехка доал. Мехкара хӀамана, мехкан хӀамана, Ӏа Ӏайха хьайгара дӀадеза йиш йоацаш хӀама да, мел чӀоагӀа хьона дезе. Вот из мо йолаш я моттигаш. Хьажал, даькъон со моттиг харцахьа ма хиннав. Ӏа ца аьлча даргдоацаш моттигаш я ма. Ду, тхо теш хьо аьнна, оаш ца оале, тӀаккха со укхаза хьавар, ши ден ма дац. Массе яхаш дий, массе мегаш дий. Массе яхаш дий. Цох сомнени яц. Хала езаш. Харцахьа мохк дӀабар. ХӀанз да хаттар. Мохк дӀабар харцахьа. Хьадер. Харцахьа бала. Из мохк дӀабала харцахьа да, а шу дош. Деррига дунен, ну, валлахӀи, мехка, забал харцахьа яхаш, цар хьалха, цар харцахьа бан бац, нийса бан, харцахьа бан, тха мохк ба дӀабаннар. Ер укхаза яхаш, ер укхаза ба. Со шуца. Аслан, яр аз кердоаккхар, тхо хьох теша безам ба хьона. Но тхо хьа къамаьлах теша дац, хьа гӀулакхах теша да. Даьла ваза хайна. ХӀа, цу къинтӀера дала аьнна дийр да, ала дийр да. Со аьнна чо къинтӀера дала, аз шуга, шуга мохк гуш ба. Согара даьнна дале, согара даьннача гӀалата къинтӀера дол, аз сай бехк, сай сув боагӀар да, хьатӀаэцаргба. Вай долаш наха дӀаводаш, укхаза как раз Абу ва бакъо ян. ДӀаваха ва, шарт ца сайна доагӀа наха. Тахка, тахка. Абус хьааьнна хӀама хьатӀаийца, бакъо ян дӀаваха ва, айса аьннар кхоачашдаь ва. Воздержаться даь дац. За кхачтаса бац, против аьнна Ӏочудоахка, дӀаваха саг. Кхоана Россе чу арадолча хана, ма хӀама вале цига. Арадолча хана цу бийсан укхаза вӀашагӀкхийттар тхо, укхаза лоалахоша. Аз укхунна чӀоагӀа дехар дар. Уж болаш ма да, уж ераш шурхо тӀара ба. Дехар даь, ма тасалахь. Мег бац, динца мег бац, цхьаккха деш мег бац, ма тасалахь. Е къаман лаьтта, шун лаьтта дац, да бахьан вай дагӀаш къамаьл да. Ӏа сона дув бир. Кхоана дувцаргдац аз ер, нахага из дац, вож дац, цунна кхоачам болаш да, хьога дув биъча. Дув биар укхо сога, аз тосаргбац. Ну, мичча хана сона дезача хана, сона тешал дергдий Ӏа. ХьастагӀа Ӏа сога из яхар да аз хьаяхар. Сога со вагӀар, кхы вагӀар, хьан болаш болаш нах. Байраг нах багӀаш. Тосаргбац аьнна дув биар, ну, тасар, тасар, хьайна ходам. Сога дув биа, дац, кхоана кхаж тосса бац, наха хьаховш дола хӀама, сона хьаховш дола хӀама, тасса баьхкаш да Марсхана. Тасса бац, аьнна, тхо аьнна дац, хӀанз а. Вопрос. Нет, да, цо я, кхаж тасса, из кхаж хьатоабе, да, да, шо дивизия хьабе, фальшивка цхьа я, амма была дивизия. Из кхаж вайна бу амма тасса. Цул тӀехьагӀа, из хацар я хӀама нийсде я, кхобза. Дала Ахьмад Саиди хьона, у республики вол кхобу бе, депутат хьадугӀу я. Форум хьабе, решение вас хьабе дац. Ва нах, хьалха цхьа хана юхьна слабость проявить даьд аз. Е давление я со оказывать деш. Вай шух вацар со, чуйла зяьннар са дийр. Дӏавийна вац со, къадер дала, декъа шо, яхар. ДӀа лехар. Веш со ваг вац, сен деш ма ди, цу къадер ваг вац. Ну, мехка деш ма ди ваг вац, шу тула, цу ди хачни. Или хьавоагӀа аьнна, ма делла вай. Малика хьайоагӀа аьнна, Малика хьалларча, бесахьта хьатӀакхоача яхар, елес хьаланзар, 15 саг цу хана вӀашагӀтехар, 15 саг. 17 саг вӀашагӀкхийтта валаре, закон отменить деш да. Хьа вай, закон отменить деш долаш, моттиг хьае яц хьадазар да. Моттиг. Бехк хьаэца беза, саго бехк вай. Бехк хьаэца беза. По процедуре подготовки аьнна деррига яц. Хьалха нах дӀа Ӏаби ма гӀа, аьнначул тӀехьагӀа гӀоргволаш дӀаяц. Тибоев Мухьмад ва, со цхьаккха нах гӀоргволаш вац, аз дийна хьанехь даьча хана февраль бетта, Совет тайпан ши-кхо саг хьалха волаш хьавенача хана, кхы тайпан наха аз бокъо дӀаеннай. Кхы со гӀоргволаш вац цо аьннача хана. Буружев Ӏабдулхьамид яхаш ва цхьан, дийгӀа цу кино яхаш. Укх мехкара дийша наха, цун дийша нах хетац. ШарӀ хетац, царна деш вола дийна. Муфтият хетац, цхьаккха образовани вац царна. Цо аьнна. Аз гӀоргволаш, масса бан болаш, Ӏа яхаш, сога хьаяьнна къамаьл иштта да. Единственное, мел хилла волча Албаков Хьамид вий, муфти ва яхаш волча Барзаев Бекхан яхачо, муфтиято саг хьавайта, официально цо дӀадехар, кхы доагӀа аьнна, шарӀе хилар, шарӀе хилар. Динах кхы доагӀа дац, нах хьаьнах яхар дац, доагӀа. Из полностью. Конкурс, я. Цу гӀулакха е болх вӀашагӀбеллар. Главное, первое, кхача гӀерташ дола дош, из дош да, тахан нах тӀехьа хьалха хӀама хой, нах шоай ваьза воацаш, баьнна, дукха хилараш. Цхьа общий позици йолаш, дийша нах, Ӏалам нах, Ӏалам нах ба. КӀезига бале, хӀаьта а вай къаман юкъе нах ба, лаьтта хьадала ло, цу хана этта соглашение подписать даь хилар, из къоабал деш, бат деш, цу хана хӀама ба, хӀанз бийхац хӀама. ТӀаккха юха. Иштта ситуаци латташ хилча, общий къаман юкъе барт ийра моттиг хул хьо. ТӀаккха кхы болча, хӀара къамаьл дувце, е нохчаша дувце, кхы болча вахархоша къамаьл дувце, иштта. Вай юкъе хӀама ца къоастаде, вай юкъе е хӀама бакъ да, дац, харц да. Дала пайхамара яхар цу гӀулакха мишта да аьнна, из хьакъоастадаьчул тӀехьагӀа. Тхо, допустим, из, цу балха тӀахьегаш, цу балха вена долаш дола, тхо, хӀанз бахаш бола депутаташ, дийша нах дукха бий, эксперташ, историкаш ба. Уж гӀалат бале, тхо гӀалат дале нагахьа санна. Шо совца деза, шо гӀалат да, дӀахо бакъ ва, нийса хиннад аьнна. Тхога хьаяхаш кхоъ совца дийшта, а оаха яхар нагахьа санна, оаха обосновать дой, ер бакъ дале, ер бакъ ма да, хьалха аз хьаяь решени, соглашени, из харцахьа ма йий аьнна. Цунах соцам хьабеча. Юхе биса нах ба, цу балха хьакхоачаш деза. Дагаваьнна, оаха комиссес хьабаь болх, цу историца, цу ваьхнас дуздан долаш да хӀама оаха хьийга да, цо лаьца шоана. информаци ялар главный болх ба. ТӀаккха из тха дукха ха йоаергьяц, аз массадарг дӀадувца тахан смысл яц. Но главный да из, тхо решени принять деча хана, цун главный хила еза йола, сайна бакъахьа хеташ йола главный доводаш привести дергда аз. А вешта эшаш хуле, оцу хьабаьри болх деррига аз хьабенаб, оцу уллув ба, цу тӀера карташ да, кхыдола болх ба, шуга дӀабувцаргбац. ТӀаккха сона цхьа 15 минут, ну, максимум 20 минут я постараюсь уложиться, что я, ну, тӀаккха хӀама хуле, иштта выступать деш, хьажа къамаьл дувцар, 5 минут, 6 минут, иштта ха хилча, тхоашта хургба, нагахьа санна дукха иштта дувца деза моттиг хуле, цун ха ӀотӀатеха болх бергба вай. Чисто хӀанз вай вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа юридически. Царна тӀа дац. ХӀанз из вай автономи хьае аьнна, вай Народный совет, узар вай халкъ даьнна цу хана дийна болаш бола нах, Москве Ӏобаха, Ельцинца къамаьл дувцача хана цар, Ельцина оттаяь условие малагӀа я, шо нагахьа санна автономи йийя, референдум хьае, референдум хьайича, цунга хьежжа оаха автономи хьаергья оаха. Цигача вай райисполкомаш, Сунженский, Малгобекский, Назрановский, шоай хила езаш шоай бар, законно организовать даь, масса йолча кхаь района чу мел йоагӀача юрташка референдум яь. Из Сунженский район в полном составе, общий по Сунженскому району хьаяь референдум, 85-90% нах, казакаш, баха гӀалгӀай, кхыбараш, кхыча нах раьза болаш, укх республике хьачуеннай из. Ингушетия республика хьахулача хана референдум яь хьачуеннай. ТӀаккха республика хьачуена, хьахинначул тӀехьагӀа дукха административная территория, цу территоре тӀа выбораш хиннай, конституци хержай. Цул тӀехьагӀа эггара тӀехьа местное самоуправление закон принять даьд. Хьалха нохчаша даьд, цул тӀехьагӀа гӀалгӀаша принять даьд. Цхьатта спорить ца деш. ХӀай хӀама дусарг ховшшехь, уж деррига хӀамаш ойббаь, усаш дацар вай, е хӀама иштта соцаш да-кх ер аьнна хеташ, хӀама ца оалаш, согласиться даь, хьачакхдаьннад из хӀама. Но цул тӀехьагӀа, цу хана хьаенна, из хьачакхдаьнначул тӀехьагӀа фу хила дезаш дар? ДӀаенна яр из временно лелае аьнна, Бамутское лесничество. Из хьачуелае езаш яр, ший административни граница переподчинить Ингушской Республике, Сунженскому району. ДӀаенна дий, да, 5500 гектар. Уж укхаза хьачудала езаш дар, шо дӀа ма къаьстайий район. Шун района лаьтта да, оаха временно хьаийца дар, леладаь дар, из хьачудала дезаш дар. А из массадола хӀама кхеташ тайпара, вайна зе болча тайпара, вайна ишта метташ тайпара, хьахоадаш да. Цига хьачудахар. ТӀаккха даже хӀанз ма даггара вай дийцача, хӀанз лакхе къамаьлаш хиннад йоах, да, по хозяйственному пользованию, иштта да, хьа деза, кто где пользуется, да. С хозяйственного пользования аьлча, цига дӀаенна 5000, озар 17 тысяч гектаров хилча, 23 мара хилча, дӀаденнар 34 тысячи гектаров лаьтта. Цу юкъе дахад валла паспорт хинна боацараш, юкъе цу Ингушской области ара ца доалаш, совместный долча хана, отдельный долча хана лаьтта юкъе хинна хьаций, хӀанз хьай, йоах, вагӀаш, Ливия. Из хьай цу чу яхай, цу юкъе бокъо йоацаш, цхьаккха бокъо йоацаш, дукха эзар гектар лаьтта да цу чура дараш. Даттийский выступ яхаш, цу Портангел аьттув да. Где-то 2000, около 2000 гектаров. Из цу юкъе чу яхай. То есть, нахана цхьа гектар, цхьа метр лац. Вай къамаьл. ЧӀоагӀа къамаьл. Да, хӀама хьадаьккха, цхьа лаьттан кусок, вот, хьаенна вац, вот, цхьа хьаким. Хьабаха шая вац. ХӀанз, но фактически, из тӀаккха юха, из ситуаци, хӀанз башха яхача тайпара, юридически аьлча, Ялхарой, Алхун Ялхарой яхаш никъ ба цига дӀабодаш. Цу наькъа тӀакхаччалца заказник Ингушский яхаш хиннай, ещё 974 году денз хьаяь. ТӀаккха из заказник Ингушский тахан заповедник Эрзи яхача, как охранная зона юкъе чуяхай. ТӀаккха из цийча, из цу наькъагара хьалха мел долаш дола лаьтта, цу Бамутский лесничество чудоагӀаш дац из. Цхьа юкъе кусок йиш ма. А цу лесничество юкъе Ӏочу 2300 гектаров Оахаш дола аьттув улл хьунаш дикъе ца доагӀаш, пастбищаш я, субсагӀа хозяйстваш я, если хозяйстваш, цар использовать дар, да, Мухарбика холда ситуация. То есть, хьо дӀа мел хьежача метташка, е вай бокъо юха а еш, отстаивать ца деш, дӀаяхар. Ам эггара тӀехьара ер соглашение хьаоттаяр. Из деррига хӀама тохкаш ца тохкаш, из хоатта ца хоатташ, подписать даьд соглашение. Из соглашение подписать даьд, ам укх я, укх Москве совещание Министерства природных ресурсов и экологии Российской Федерации. 21 сентября, хӀанз 26-го мел я соглашение. А там уже кого-то договориться даьд, йоах. Ер лаьтта, бакъдар аьлча, яздаьд по устью реки Фортанги, устье аьлча, хьал Фортанги Ӏокхеттача, эса дӀакхеттача, Шаъми-Юрта откачка дар ер, но опечатка яьнна, латӀита дац цар. Цу хана уже ер лаьтта вайга хьале аьнна дукха каьхаташ ма ахтадарий хьалха. Из хьа ца елар, шоай обосновать даь, Евкуров, Кадыров шоай договориться даьд, из дац царга деза аьнна, е протокол дера, цинча хьале протокол дера. Да. То есть вай глава хьанаш вай хьабаь болх заранее так договориться даь, нах корзагӀбаьхаб. Нахага цо болх хаьтта баларе. Ах шера, шера, шин шера тахка а тохкаш, массане мнени ха а хай, цхьаккха хӀама хургдацар. Но хьа корзагӀбаьхабий? Ер харцахьа хьадаьхалара, шоай хьадаьчул тӀехьагӀа дӀанийсде аьнна гӀортарах пайда дац. Дукха нахага къамаьл дувцаш. Телевизор хьалха чам боацаш, безам боацаш, бата дӀабархьаш хов. Мизал цу нахага дӀа а уллаш, камераш хьатӀакхоачаш, цу юкъера цар аьнначун юкъера шоаш пайда дашаш хьадоагӀаш, дукха наха чам боабаьб цар, наха юкъера, гӀалгӀай мехкара юкъера чам боабаьб цар. Из шедар дӀадаьнначул тӀехьагӀа дӀахаьттача, малагӀа бух болаш баьб хьо из болх? Граница хоадеш хилча, цхьа исторический документ, заключение, справка, хӀама хила ма езий. Из хӀама яц, хьаоалаш цхьа хӀама дац, по крайней мере, дӀаденнача. МалагӀа основани йолаш даьд вай болх? Духьал цу хьакимо ше из дара, хьаким бакълув аьнна хетачар тӀехьа баха, цхьацца бехказлонаш лаха еза аьнна хет цунна цхьацца болча наха. Тем не менее, ер хӀама хайначул тӀехьагӀа, ер бакъдар хайначул тӀехьагӀа, уж дӀахо цу болхлой бакъдолча хӀаман тӀа хьатӀабахка безаш бар. Дийша нах бар, кхыбар бар, кхыбар бар. ДӀахо хӀанз вӀашагӀкхийтте уж дийша нах. Цхьацца дийша нах ма хиннабий цу юкъе. Къамаьлаш дувцаш, цар леладер дош дац, митинге лелаш шаккхе. Делахь, шуца барт а болаш, дагадаьнна, Даьла, дийша нах да-кх вай, укх мехкара нах да-кх вай, Ӏохайша, малагӀа позици хьалаьцача бакъахьа бакъдар малагӀа да оал, харцахьа малагӀа да оал, аьнна, цар тахка-тахка, из хьадаь даларе. Царга хӀама дацар саго. Но тахан юкъера хьалелхаш, ший-ший хьалха вала гӀерташ, Юнус-Бек постоянно вагӀаргва-кх из, шортта гӀулакхаш хургда-кх цун, кхыдар хургда-кх, хьалха гӀулакх даь, цунах ца воалаш дийнахьа цхьацца бар, гӀулакхаш леладора, ахча лора, бохча лора, там, балха оттадора, цу хьа дийша нах цу юкъера, ну, ший доал, ший мохк гӀо цу хьа, массане беш тайпара. Ну, цул тӀехьагӀа цо царга отработать де, хьаду, дӀаала, хьакхайкаде, аьнна, иштта болх баьб цо. Сога хаьттача, сона новкъа да из хӀама. Из нах иштта цу хӀаман тӀа дӀа а бийрза. Е бакъдар шоашта хайначул тӀехьагӀа, юха хьа ца кхеташ, юха хьатӀа ца берзаш, юха бехказло ца боалаш, дӀабахар новкъа да сона, хӀана аьлча къаман барт эгӀа ба цу хӀамо. Ахча хул вай кхыча, вай Даьла ваза тахан къаман тӀалатташ да хӀама хайча, хӀанз мо вай безалаберный оал цунах, цхьа беспечный, хала йиш йолаш ма дац. ЧӀоагӀа низ ба шоана тӀалаттар. Е хӀанз вай йолаш йола оамал, вай гӀулакх хӀама ца дезаш, из дӀадаккха, е Ингуш яха дош дӀадаккха, е Республика Ингушетия яха дош дӀадаккха, чам бола дукха ба. Дукха ба. Хьа а хойташ, хьакхайка а деш ба. Цудухьа вайна е хӀама, аз хьаденар, е справки. Рабочая группа по истории при правительстве комиссии по определению границ Республики Ингушетия, Чеченской Республики яхаш я. А ер мара главный документ ер да. МалагӀча парламенто йой решени, паччахьо йой, правительство йой. Укх каьхата обосновани ца йича, кхыдола каьхат дац цар. Аз лахьардараш, аз ер цхьаккха справка, краткий справки, ер Кацоев Нурдин, Картоев яздаьд. Муталиев Тамерлана яздаь справка в 1999 году. ТӀаккха отдельно Зурабов Мусас язъяь я. Ер общий, берригаш вӀашагӀкхийтта хьаязъяь, хьалъотташ бархӀ фамили латт. Арабханов хьалха а йолаш: Гадиев, Далгиева, Зурабов, Сагов, Матиев Тимур, Кадзоев Нурдин, Картоев Мухаммед, Яндиев, старший научный сотрудник отдела истории НИИ. То есть ара кагий яздаь, хьабаь соцам ба цу хана. Из решени принять дича дале хьалха, из соцам тӀалатташ. А акхар фу йоах? Акхар йоах: данные архивных документов, картографических материалов 18-го, начала 20-го свидетельствуют о том, что так называемая спорная территория современного Сунженского Малгобекского района Ингушетии никогда не являлась исторической территорией Чечни. Исследуемые нами историко-документальные материалы свидетельствуют также о том, что так называемые спорные территории бывшего Сунженского района, населённый пункт Бамут, являются исконно ингушскими. При определении границ Чеченской Республики необходимо рассмотреть вопрос о разделе земель Шелковского района. И так далее. То есть ер основной хӀама, аз дӀаяхьаш дола хӀама укх тӀа латташ да. То есть ер мара документ бух бац шоана. Алсо дийцача наха яхар. Цу паччахьо решени принимать деш хилча, цу къаман, республике интересы защищать деш хилча, е бух мара кхы бух бац шоана, хӀама бац шоана. Аз нохчашка хьаденна дий шуга аьннадар. Нохчий представить даь, цар республика хьатӀаенна прав йий шуга, документ йий шуга аьлча, цхьа документ дац, цхьа вот обоснование. Чтобы обосновать, я, иштта да из граница. А иштта вот ахайша, иштта хургда вай, вешта хургда вай, аьнна, сенах хов царна? Дийша долаш хӀама дац. То есть кхы бух боацаш, цу Юнус-Бека соглашение подписать даьд, цул тӀехьагӀа цу парламенте хиннар шоана ховш да, хӀаьта вай. Мишта закон принимать деча хана, закон нарушать деш, массайола бокъо нарушать деш, массайола процедура юха а еш, подтасовка а еш, нах духьал болаш а, дукхагӀа бола депутаташ духьал болаш а, болх хьабаьб цар. Цудухьа сога хаьттача, хӀанз дӀабийца болх кхоачам беце, дополнительно по каждой статье, мичахана, фу хана, мала хана, отдельно сага сакъердам болаш моттиг хуле. Из Ингушский округе чуйоагӀаш хинна, цул тӀехьагӀа дукха цхьа кегараш дилла, в конце 19 века цига Ӏотехай, Ӏотохар, полностью описать даьд, из мишта Ӏотехай, фу хиннад, бахьан хиннад, дукхагӀа дар вот чисто, ну, административный произвол оал. Бакъахьа хетар хьадеш хиннад цар. Цу наха укхаза, цу мержий баьха болаш бола нах, настоящий бола мержой, тахан е Турце бахаб, е укх мехка. Настоящий. Цигахь Ӏобаха бац, царна нохчашка бу оале, орстхой дукха бу оал, нохчашка 500 тысяч бу яхар вар дийцад, къамаьл дувцаш. Бац, бац, хила йиш йолаш бац. ХӀана бац? В 1864 году вай же Турце нах дӀаухача хана, я переписи, по семейной переписи, 1800 семей латт из. Орстхой, 1800 семей. Около 7 тысяч человек. Цул хьалха, в 1940 году я переписи, приблизительно иштта я. Цул тӀехьагӀа 1886 году вай общий перепись яьй Кавказе. Вайга хӀанз йолаш я из материал. Ну, тахан Ингушетии мел йолаш йола юрт. Каждый семья хьажа-хьажаш, орстхой фамилеш цу юкъе выбирать деш. Хьалаьргурт, Соапшир, Мочкуртар, массанахьара хьалаьрхӀа, 717 семей хиннай цу хана. То есть из хьабиса болаш бола цу хана Туркий мехка дӀа ца бохийтар, 1540 семей хиннай, дӀабахийта дӀаяздаь цу хана. ТӀаккха из цар цхьацца бараш, цхьацца болхаш биса хьалтӀа, дукха биса бац, цхьабараш дӀабаьхачул тӀехьагӀа цӀа баьхкаб. Из исторический документаш цӀа баьхкараш укхаза Ӏохийшаб, Соапшир, Ачалкхе, Наьсаре. ДӀа ца бохаш бисараш укхаза хьачубаьхкаб. Цигахьа орстхой бахача, мишта бахаш ба, оаха тахкараш бахьан долаш. Орстхой лаьтташ, Алла, эггара хьалха аз ма аьлар шуга, гихи Ӏокхоачаш, хӀанз цул тӀехьагӀа тӀемаш, хӀамаш дувцаш, шалаш Ӏокхоачаш, масса болча военный цар генералаш, цар условная граница между Чечнёй и Карабулаками Шалажи, по Шалажи проходит. ТӀаккха цига юрташ я, Котар-Юрт я, Шалаж я, Валерик я, Ачхой-Мартакх я. Цига баьхаб уж совместно, нохчашца баьха, цига биса, бахаш ба тахан ца Ӏаш. ШоллагӀбараш, 1762 году гӀумкий аьлий хьалбаьхка, Озар, орстхой, цу юкъе баьпий хиннаб, гӀалгӀай хиннаб, орстхой, аьккхий. Ӏодуллаш, тхо долча наха Ӏодулла, цунна лаьтта хургда, моттиг хургья, шун хӀама де а дезац, тхонашта, тӀом хӀама хуле, тхона тӀаоттар мара хӀама дац шоана, аьнна, цига Ӏобаха, Обуховский район оал цох. Иштта Ӏобахаб 300 семья. Царех тахан хӀанз нохчашка бахаш иштта тахан ба уж. А фактически, ер мохк болх бе, ер Карабулакский участок юха я, цу чура арабаьха болаш ба нах. Ше варг цу чура арабаьха саг укх мехка. Тахан Республика Ингушетия бах, е Туркия. Иштта деций ситуаци шоана ховргда. Шоана бахьа хете, депутат, ладувгӀа дар вай. Газишев Ахьмад, Ассаламу алейкум. Соглашени кийчъеча хана тхона депутаташ Дала атта хӀама дац. Из мишта кийчъеш я, из фу кийчъеш я, мишта вӀашагӀделла хӀама да. Соглашени кийчъярга, соглашени цу гӀулакха болх бергда, тхона хетар юххьича. 26 числа подписывать деча хана, цу хана мара тхона депутаташ цунах хӀама хиннадац. Массанена да из или частично да? Массанена, сона хац, фу ховш саг хиннавий, но в целом депутаташ из ховш дац. Ховш хьааьннадац. Ховш хьааьннадац, но в целом ховш дац. ХӀана аьлча, из хайначул тӀехьагӀа депутаташ сайна бӀаргабайнда, дукхагӀбараш возмущаться деш бар. По этому поводу возмущаться деш бар, раьза боацаш бар депутаташ. ТӀаккха из моттиг хьаяьчул тӀехьагӀа, соглашени подписать даьчул тӀехьагӀа, 28 числа дар мотт сона, тхо дӀадийхар, глава ше волча. Из моттиг иштта я оаха, соглашени. ТӀаккха из соглашени еш хилча, моттиг еш хилча, тхона ховш хӀама ца хилча, моттиг ца хилча, ховргда къаманна, масса наха ховш хила ма деза, именно вопрос моттиг аьнна. Къамаьлаш дар оаха дӀа-хьа, дӀа-хьа дикка деза денна къамаьлаш дар моттиг еш хетар. Из лаьтта вай даг ховш ма дий. Со се лично цунга къамаьл дӀадаьв, хьо паччахь ма вий. Хьай хӀама мишта оал наьха да? Хьай хӀама наьха да мишта оал? ТӀаккха цхьа пауза я, моттиг я, вроде бы цу гӀулакха раьза вола санна моттиг я, тӀаккха нет, тӀаккха лаьтта цар да моттиг я, къамаьл хилар тха. Цига дукха къамаьл да, дувцаш дац, цига мел къамаьл дукха хилар тха депутаташца къамаьл моттиг. ТӀаккха тхона, какого числа яр заседание? А, четвёртого. Четвёртого заседание хилар тха по принятию этого закона. 2 числа хьашайтар тхона соглашени, цхьа зӀамига, цхьа безобразная карта долаш, Дала хьакъ кхетар долаш дац из карта. И укх мехка мел йола отметка тӀа латт. Так, тхо геодезисташ дац, е картографаш дац. Тхона Дала хьакъ ярра мисал, из да. Так, Дала хьакъ хӀама кхетар долаш дац, метта кхетар йолаш яц, хьадайта тӀехьа. ТӀаккха 3 числа законопроект хьачуяйтар. Иштта дезар из? 3 числа законопроект хьачуяйтар тхона кийчъяь. Принять де. Из моттиг хилар хьалха оаха, тхоашта цунах бакъдар ха, моттиг ха, комиссе членаш, хам болаш ба, комиссе членаш пригласить дар парламенте хьабийхар оаха. Хьабийха, ала иштта моттиг ма йий, моттиг ма йий. МалагӀа лаьтта дӀалуш да, фу дӀалуш да. Министр природных ресурсов цига вар, министр сельского хозяйства цига вар, который член этой комиссии цига вар, Гагиев Аюп цига вар, член комиссии, председатель Конституционного суда. Да, фу дар, мала дар. А бай, ала, карта хьалъайла, моттиг хьалъайла, хьахьокхал тхона. МалагӀа да дӀалуш дар лаьтта, фу дар, мала дар аьлча, е уж ца ховш бар, е уж хьаала ца ловш бар, тхона хац. Дала акхалла корта болаш, цхьан хана кхо хьааланзар цар. Парламенте хьайийха ер комисси. Цига хиннабар. ТӀаккха Гагиев аьлар, цкъа заседани хиннаяц аьлар вай комисси. Вай комисси. Цкъа подписи собрать даь, духьал голосовать даь, депутаты кулгаш яздаь, аз духьал голосовать даь. 15 депутат кулгаш яздаь. ТӀаккха яздаь долаш, цхьа ши хьа ца воагӀаш бацар из, моттиг йолаш. Но, в принципе, 15 это явно 15 духьал голосовать даьд оаха аьнна, из каьхат дӀадолаш да, из дӀа сарик хаза. Духьал голосовать даьнна, из моттиг я оаха. 4 числа заседание хилар, 5 числа оаха заявлени Следственный комитете дӀачуйиллар. Расследовать де, е моттиг я, о фальсификации я, е закон принят хӀаьта да, моттиг я аьнна. ХӀара е заявлени. Е заявлени я. Вот кулгаш яздаьд, духьал голосовать депутаташ кулгаш яздаьд. Ай? Обещали. Так, хьо, хьо. Мамилов Закри Исаевич, Евлоев Байрал Магомедович, Гагиев Руслан Русланович, Косиев Ахмед Якупович, Картоев Якуб Исединович, Ахигов Сейталан Хусенович, Накостоев Ахмед Джабраилович, Гагиев Ислам Гелаевич, Оздоев Залимхан Идрисович, Оздоев Аюб Джабраилович, Амриева Марьям Султановна, Султыгов, Арчаков Иса Хусенович, Асканов Абдулвагаб Мартасович, Хамхоев Батыр Юсупович, Талдиев Амирхан Багаудинович, Аушева Жансурат Жабраиловна, Наргиев, Наргиев, да? Всё, ер. Иштта моттиг хилар, цул тӀехьагӀа суде ихар тхо, суде первой инстанции, тӀаккха цу суде виъ депутата показания елар. Духьал голосовать даьд. Виъ депутата показания йолаш а, шоаш хеташ тайпара цига решени вынести дар, моттиг яр. Так, кхы инстанцешка дахар, а то они цига закон аьлча, юридически аьлча, цига де йиш мел йолаш да хӀама, оаха, ялх ворхӀ депутат, вот, оаха болх баьб. Оаха хьадар цига де йиш йолаш да хӀама. Из мел йола материал судах, прокуратуре, во всех инстанциях. Оаха каьхат ца яьлча, цхьа инстанци йисанзар, на федеральном уровне йисанзар, на уровне республики йисанзар. Корта болаш, цхьаннахьа цхьа ответ дацар тхона хьа. Отписка яр, массанахьа отписка яр, тха хӀама дацар. Дала ахла. Но, тем не менее, значит, процесс оаха полностью дӀачакхъяьккхар, моттиг яр. Тахан уж материалаш суде, везде, массанахьа йолаш я. Закон харцахьа принять даьнна, моттиг яьнна. Ну, цига денз судаш, цар решенеш. Шоаш бакъахьа хеташ ба выносить дар, моттиг яр. Иштта харцахьа принять даь закон да, закон фактически депутаташа принять даь дац. Иштта хорцанца хьавӀашагӀделла хӀама дар, одним словом. Салам алейкум. Ваша, Ахьмада аьнначул дукха кхы ала хӀама дац, в принципе, депутаташ, из болх дӀаболабеча хана, из закон хьаюкъе доаккхача хана, дукхагӀбараш дегчура, иштта безам боацаш болга, из кулг язде безам боацаш болга, из ховш дар, дукха из голосование, против даьд голосовать. Но эггара главное фу дар, из голосование хьаеча хана, валлахӀи, цаханаш баз, тайное голосование де вай аьнна, из вопрос юкъеяьккхар. Хьалха из болх дӀаболабалале, закон хьаллацан заседание хьайиллале, цхьацца депутаташ дӀачубийха, хьалха тайное голосование поддержать де луш яхар, из деза ваьлар, из бакъ да шоана. Цудухьа из вопрос Ӏооттадир, тайное голосование де вай аьнна. ДӀаваха Гагиев Руслана аьлар, тайное голосование со духьал ва, открытое голосование де вай аьнна. Цу гӀулакха голосовать дича, дукхагӀбараш за тайное кулгаш айдаь. Цу чу хинна бола 25 саг, 15 саг вахац, я гурик вахац, цар проголосовать даь, тайное голосование чакхъяьккхар. Са даьккхар тайное голосование. Тайное голосование цхьа галочка мара мича йоттаю цу бюллетене. Из дий хьона, тахан цо Ӏооттаяь из галочка бюллетень дӀа а баьккха, шоллагӀвар Ӏобилла хьалха хила мичад, шоай заранее кечъяь, шоай протокол кечъяь. Цудухьа из тайное голосование йиъ яьккхар. Тхо дутаргдац хӀанз, тхо укхаза дагӀар дола оагӀув, кхы болх бац, тхо духьал болаш, тхо дика эзъяь хиларах. Из тайное голосование чакхъяьккха, из тийша болх цига хьабир. Из, да, Ахьмада ма аьларий, цу дийнахьа, оаха шоллагӀча дийнахьа заявлени язъяь Следственный комитете, судебный органе. Но цхьаннахьа судебный, цхьаннахьа дӀа дезаш дацар. Из комитет, парламент, тхо вӀашагӀкхийтта я аьларий. Цу дийнахьа из голосование чакхъяьнначул тӀехьагӀа митинг уже, митинге ши даьккхачул тӀехьагӀа Ӏохайша, оаха заявлени язъяь председатель парламента исполняющего Картоев. Внеочередное заседание на понедельник хьае тхона. Даже на четверг хьае, на пятницу хьае, яӀни, да? А тхона дола дийнахьа. А оаха парламент внеочередной отпуск тӀехьа ший мел. До понедельника отпуск бахаб. Вот давай на понедельник, аьнна. Короче, цу понедельника тхона нах вӀашагӀбувла хиннаб, цхьа 10 саг, 12 саг хьавоагӀа, цхьабараш командировка да тхо яхаш, цхьабараш ца могаш ва яхаш, из да ва Ахьмад, сои, шоц-хоц из попытки еш, Даьла воза, цӀазлатӀа шуга ма бохар, республике йола хӀоранол депутата наӀарга тӀаховш, боккъал хьадувла, шоай гонан бусалба юкъа хьадувла, хьайкира заседани яхаш, из сорвать дар. Хьаваьккха цу хана, хьаяьяр решени парламента, отменять деш, хьатӀадаьнна закон. Уже дий хьона цига судебное решени йийраш яр цига. Даже тахан укх парламенте, хӀанз йолча парламенте дуза вӀашагӀкхетаргбац, барт вӀашагӀкхетаре, вай царна давлени я, хьадувле, тахан хьаде йиш йола мел я из. Из масала аргументаш хилча, харца хьабаь болх хилча, бокъонца бӀаргагургйола хьабаь тийша болх хилча, подложить даь протоколаш хилча, тхоай комиссия, парламентская комиссия по этике расследование полностью доказать даь хилча, отменить де дезаш ма дац вай решени. Парламенто ший хьадийца решени отменить де дезаш ма дац. Но тхо из вӀаштӀехьадаьннадац. Дагара тхо далара, низ Ӏо, вай совет тейпов, гӀалгӀай мел бола нах орцагӀбалара, уж хьатӀабоалабе вай вӀаштӀехьадаьннадац. Даже вӀашагӀкхийттача дийнахьа, уже кворум йолча цхьан дийнахьа вӀашагӀкхийттача дийнахьа, цу пхи-ялх депутато хьагӀайтта, къамаьлаш даьд тхона духьал, цу чу арабаьнна, опять юхайра заседани. ХӀанз депутаташ аьнна лаьца да аз. Уж депутаташ, цу чу хинна депутаташ. Тайное голосование. Тхо деррига хьана да, хьана да, Ахьмада яхача, хьалха тхо дахача хана поддержать де деза оаш аьлар тхога, массанега. Цу чу дукха мел болча наха, пхи-ялх саг мел иккхачо, цунна поддержать де дезар. Аз дергдац. ТӀаккха уже цхьацца хьалха обработка юлия, из поддержать шийна дергдоацаш хайча депутаташа. Тайное голосование, ну, навстречу голосу из гӀош аьнна, из фальсификаци хьае, валлиг ховш, депутаташ халтар лоацаш. А? Оаш шоай безам бале против голосовать де, но сона кхоана дӀадахача дуба ишта гишан против голосовать даьд оаха. Но сона тайное голосование оаш хьайой, сона кхоачаш мишон аьнна, из ха а ховш, из болх хьабаь нах ба цу чу, против голосовать даьд оаха яхаш, сона къамаьл деш, из цо къамаьл хьадаь, из ха а ховш нах ба цу чу тахан. Вот, цар из ха ма хацар, шун из договор ма яцар, из дицка важный момент. Алтан. Из цар тӀехьа леладаьр деррига хӀама хьагуш ма даьннадий из. Хьагуш даьнначул тӀехьагӀа, хьо цӀенвала гӀерташ, цӀенвала вац хьо. Къаман тийша болх хьабаь Ӏохайча. Уж момент вай упускать де йиш яц, уж вай упускать де тахан. Ӏеха де гӀертаргба, вокруг пальца обвести де гӀертаргба тахан хьона. Хьо лицо белаш. Белаш нах ба уж. Цу юкъе предателаш бар, цу юкъе на месте мохк бехкаш бар, цхьаккха диш хьалаца тугаш бар. Хьаяхаш хьалаца. Вай яхар хӀама дац, вай Ӏаьдала духьал дац, закона духьал дац, вай закон соблюдать де ях. Е закон нарушать ма де, укхаза ма де, укхаза ма де, укхаза ма де, ма хӀама дац, вай цхьан закон. А закон болх беш дийца, тӀаккха уже шоай хьаштар хӀама дой, шоай хьаштар хьабахк цо. Это укх чу цхьанне яхар, список оттаяь. Против хиннараш, за хиннараш. Кхайкабе беза, бохабе беза, хӀалакбе беза. Цу хана сога хаьттача, цу чу против голосовать деш, кхоъ вале, диъ вале, пхиъ вале саг вац, за этот закон голосовать даь саг вац. Цу мола цхьа ма леладаь хургда. Дала хьалхашка, тахан жоп луш, сона саго давлени оказать даь дац, со-м пайда баь сайна, саго обещать даь хӀама даь дац. Ну, со могаш воацандаь, со хьаде хӀама дац, со витах гон вац. Ну, леладаьд цу чамаш, нийса ла, а ма тӀа бай, а нийса йоах. Давлени чӀоагӀа оказывать даьд, цхьа ма леладаьд. Ну, дале дийце, уж вай мо гӀалгӀай ба уж. Из депутаташ ба дегча Из долаш ба цхьацца шоай аьттув, е ца бахьаш, е Ӏаьржа ца бахьаш, цхьа хӀама леладаь хургда. Тахан нагахьа санна вай даха безам бале, вай республика хьае безам бале, вай лаьтта юха са да безам бале, барт хургба хӀама де деза. Из нах къестадеш дола хӀама, хьо ший ма вай де лелаш дола хӀама дӀадаккха деза. Сога хаьттача, аз сай хетар яхаш. Даьнна хьога хьал, хьо мо саг ба, тайпан нах, вай даьвиш тхона хьавихьар, тхона леладаьр. Ну, хӀанз чу тӀехьа вай къаман барт хилийта духьа, вай тахан деррига барт даха деза, сахьаш хила деза. Харцонаш дукха лелаяьй вайца, 44-й год хьалха вай цига яц. Вай низ боацаш дукха леладаьд. Ну, тахан барт даха деза. Хьабаьхка, бехк баьнна баларе, тӀаккха барт хургбар. Бакъ лелац ший мел. Цудухьа нийса бакъ лелац. Масала, вай барт бувцаш ва, да? Бохаш мел валар, вахар, венар, цу тӀа хьаллу вай. Цу е хӀама яь болаш бац, да? Аз кхаьна Ӏомохкар вар, Дала гешт долда цо, да. Уж хала болаш, кӀал виса, дош ала ха меттел, лазар дежахь, хала болаш. Цо дийр видео записать даь, хьан письменное заявление язъяь, со духьал хиннав, духьал ва, лаьтта харц хьаденна, референдум сешна, еллар шура дац. Конституци цу ду яхь, бакъ да яхь, деррига хӀама яхий цо. Хьона Дала моаршал лолда. Унах мел волча, унах волча, бусалба мел волча Дала моаршал лолда. Ну, из мо видео записать деш волаш вац, заявление язъеш волаш вац. Габрила Иса, меттала бахта. Аз укх один те Конституционный суде список запасом яц тхона. Укх каьхата заявлени фуд яздаьд, а фуд яздаьд цига. А тӀа заявлени фуд яздаьд, сона чухол. Когда я тебе привёз заявление в больницу Боткина, значит, подписать заявление в Конституционный суд, ты же мне его не подписал, а тӀа заявлени не слухац. Укх со харц хӀаман со тӀехьа вац, Иса, ты меня не стал. Вот именно. Харц вал ювцаш яц. Хьажал. Укх со бара реанимаци со уллача хана. Со тӀехьа вер. Со тӀехьа ву, со завуча яц. Заявлени дӀаянзар яц. Оаш хьачуйта саг дӀачу дӀаян. ДӀа ма яхьий оаш. А цига чу сона. А хӀанз а мийши микас ва, я, тилга яздаь. Иса. Иса. Бакъдар дувц, бакъдар дувц. Конституционный суде подписаш тоха ца тохаш. Я специально. Согар дан моттиг я вайтар оаха Москве. Айва, так вайтар оаха Москве. Иса яздаьд аьнна, а яздаьд аьнна хеташ, как Конституционный суде. Со хьадийна, со хьадийна кехат. Дера яздаьд дац. Ер хьалвайтар оаха, Москве хьалвайтар оаха, а кхы яздаь дог доахаш. Когда мы подавали документ в Конституционный суд, цу а кхы яздаьд дац. Валлахьи, валлахьи, яздаьд. Иштта дош, ши дош дӀаяхача, хӀама деза тхона. Хьо цу хӀаман духьал ваьнна, хӀама яхе, цу соглашение лаьтта дӀадалара, бехк ца дилла ваьлча, тхона бакъахьа хетар. Хьо къаман хьалхашка телевидени, юкъе масала бӀаргагуш дий. Яхар санна, хьай гӀалат, со, иштта, хинна дале, тхо даьнна, тхо, со бехк ца дилла ваьнна, хьай аз цига дӀадоал. Я, вот, со хахуш, со дӀахуш. Сай хьадена, хьаязде деза, кехат ма яздаьд аз. Цхьаккха тайпара цу гӀулакха духьал ма хиннавац со. Е хӀукму вац цхьаккха. ХӀанз акхар мел кехат, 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 су. Хо, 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 давай, дувца, да. Хо, дика, хо, деррига. Сабар де, сабар де, Иса, сабар де. Соглашение нийса хиннай яхаш, из бакъахьа яй яхаш. Цунна тӀехьа ала хӀама долаш, довод йолаш, обосновани йолаш саг вий укх чу, цу ответчика хьавийхачарна юкъе? Мала саг вий укх чу? Ва, лист хилар со яхар, цу хӀаман духьал, соглашение бакъахьа яй яхаш, укх къаман тахан духьал вола саг вий? Вац. Саг вий вот истал, Даьла раьза хилва хьона. Наьна халча. Истал. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Дала вай къаман тӀехьара беркате хургйолаш, е харцо юхургйолаш, цхьа корта болаш, цхьа барт болаш, цхьа соцамде ала хьаькъал, кхетам лулба. Депутат волаш дӀатӀаохкачул тӀехьагӀа къаман хӀама лораде везаш вола саг чувала яхар. Ший дика мандат хьадала араваьнна чувала. ТӀаккха къинтӀера ваьнна вай, масала, барт хила беза яхаш, дӀахо со къинтӀера даьнна яхаш, вай беш болаш бола белхагӀа нийсса духьал латташ болаш бола, иштта нигат долаш латташ болаш бола нахаца цхьана барт баь Ӏохайна, мала хӀама тоаде доаккх вай. Цунах тоадергдац хӀама, укх берригача къаман вай наӀалт аргда, цхьа а берригаш аргда. Вай дӀадоладаь хӀама бахьан тхьовра, нийса кхетадаь дале, е хьабаь болх дӀакхайкабича, мехка Ӏаламнаха, йишача наха соцам бича, цу тӀа основани хургья, хьатӀабовла, бехказло бола, бехке бола, е хӀама хьадеча наха, укх Ӏусмана яхача тайпара хьакхета, къаман гӀулакха дӀаотта, ше дукха гӀалат даьнна веце, цхьабараш-м, укх яхача тайпара, е вай йиш йоацаш ба геттара. Но цхьацца бараш кӀезига эхь бенна, дӀавийрза, хьавийрза, общественный хиле, религиозный хиле, из нах яхар. Тахан е болх вай хьабича, е болх дӀа а хьекхача, кхы тӀехьа беза е дӀа а хьекхача, ер бакъдар хайча, вай позици нийсверг хайча, обоснованно, юридически, исторически хайча, дийшача наьха цу балха тӀа барт вӀашагӀкхийттача, тӀаккха ихи басараш хьакъ беза, хӀаьта кхы тӀехьа юстар баб боацаш, кхы юхстар бу боацаш, къаман духьал къамаьл дувцаш боацаш. Хотя бы часть хьакхетар бар аьнна, цу гӀулакха яхар аз. Наькъа дийша нах белгалдаь хиннад, тхоашта цу юкъе хеташ дола хӀама, дийшача наьха дара хӀанз аз Ӏодешаш. Цун пурбийца. بسم الله الرحمن الرحيم. العادل الحكيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. من المعروف, ховш да-кх, أنه, болх ба, ينصب الإمام شرعا, шарӀо имам оттаве оал, наха саг хьалхаваккха оал, أو رئيس الدولة, е мехка хьалха саг оттаве оал, أو رئيس الجمهورية, е республика да оттаве оал. ХӀана? لتوحيد صفوف الناس, наха юкъе юкъ гулъе аьнна, нах цаӀ бе аьнна. لا للتفريق, аьлча нах бекъа аьнна оттавеш вац из саг, хьалхавоаккхаш вола саг, нах гулбе аьнна. ولجمع شملهم, цар уйла, нигат, цар болх цхьана хургболаш. لا لتمزيقها, царна юкъера юкъ-моттиг екъа аьнна, йоттае аьнна оттавеш вац. وللنظر في أمورهم, цар белхашта тӀахьожаргволаш, وتحقيق مصالحهم, царна маслахьат долаш дола, царна пайда дола хӀама хьадергдолаш. فبيده, цун кулга чу, زمام السلطة, власть я цун, доал деннад цунна, أعطيها من قبل الشارع, Даьла оагӀорахьара. ХӀана? لخدمة من هم تحت ولايته, ший тӀехьа доал деш болча наха гӀулакх де, цар хьашташ кхоачашде. وإقامة العدل فيهم, царна юкъе нийсхо лоаттае. وتحقق المصلحة, царна юкъе маслахьат хилда, дикадар хилда, وخير لهم, дикадар царна юкъе хьадергдолаш. وهي, из доал, أمانة, тешам ба из, من عند الله, Далла гаргара сага хьабенна. Наха тӀехьа власть хилар, наха тӀехьа доал далар тешам ба-кх из Дала хьабенна. والأمانة, Дала хьабенна тешам, يجب, декхарийла да, أن يحافظ عليها, из лораде. بدون خيانة, тийшаболх боацаш, ولا ضياع, зехьа доадар доацаш. قال الله تعالى, лакха волча Дала йоах ший Къуръан чу, أستعيذ بالله: إن الله, лакха вола Даьла, يأمركم أن تؤدوا الأمانات, Дала шоашта тешаме даь хьадаь хӀама, из кхоачашде, дӀале, إلى أهلها, ший дала дезача. وإذا حكمتم بين الناس, наха юкъе оаш доал дича, оаш хьукам дича, أن تحكموا بالعدل, нийсхоца хьукам даре. فتضييع الأمانة, из тешам боабар, خيانة, нах Ӏехабар да из, Ӏехавар да из, لصاحب الأمانة, из тешам шийга хьабенна Ӏехавар да из. وكبيرة, доккха къа да из, من الكبائر, доккхача къиношта юкъе. وقال, Элчано аьлар, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: من ولي من أمر المسلمين شيئا, бусалба наха юкъе цхьа хӀама доалахьа даь дӀаэтта саг, فغشهم, цо царна тийшаболх бича, فهو في النار, из жожагӀате чу хургва шоана, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Вай Дала лорадолда цох. وقال أيضا, цхьаькха аьлар: الإمام, имам хьалхаваьккха саг, паччахь хилва из, мехкда хилва из, юртда хилва из, راع, доал деш ва шоана из, ومسؤول عن رعيته, ший доал де тӀаоттаваьча хӀаман тӀехьа хоаттам бергболаш ва шоана из. فالإمام, имам, أو الرئيس, е хьаким, паччахь, مسؤول, хоаттаме ва из, عن رعيته, ший доал деча наха тӀа, أمام الله, Далла хьалхашка. يوم القيامة, къематдийнахьа Далла хьалха жоп дала дезаш ва из ший доал деча наха тӀа. إن كان خيرا, цо наха дика даь дале, فخير, дика кхоачаргда цунга. وإن كان شرا, цо цига во даь дале, فشر, во кхоачаргда цунга. وبناء على ما تقدم, вай хьалха хьоадаьча хӀаман тӀа, дий хьона, من الآيات والأحاديث, Даьла Элчан къамаьл, Къуръан аято яхар вай ладийгӀача, والقاعدة الفقهية المستنبطة منها, цу къамаьлах, цу аятах, цу пайхамара къамаьлах хьаяьккха шариӀатски правила я, закон да, низам да, цу правилах яхар вайча, цу правило фу йоах? التصرف على الرعية, наха юкъе доал долаш волча саго хьаде дезаш дола хӀама, цо хьалеладар, منوط بمصلحة الرعية, цу наха пайдана долаш мара хӀама хьаде бокъо яц наха хьалхаваьннача саго хьадеш дола хӀамангахь. Хьалхаре хьакхаьча вола саг, ший хьалхаваьннача наха дикагӀа дар, маслахьат дар мара хьаде бокъо яц цун. Из я правило. يجب, важиб да шарӀангахьа, على ولي الأمر, из доал кхаьчача сага, белха да волчунна, أن يتصرف في الرعية, цу наха юкъе цо хӀама хьадар, بما يحقق لهم مصلحة, царна пайдана долаш дола хӀаманца. وما يجلب لهم منفعة, царна пайда хьатӀабоагӀаргболча оагӀорахьа. ولا يجوز, мегаргдац, له, цунна, أن يتخذ قرارات ضارة, харц долаш дола законаш, харц долаш дола решенеш, наха зе хулаш йола решенеш е мегаргьяц цо, بالرعية. وخلاف مصلحة, царна пайдана духьал долаш дола решенеш е мегаргьяц цо, цхьаккха дар е договор, е соглашени. وإن اتخذت, нагахьа санна цо из мо соглашени, из мо решени цо яь яле, لا تنفذ شرعا, шарӀангахьа чакхйоалаш яц цун из. ما دامت لا تجلب للرعية منفعة ولا يحقق لهم مصلحة, нагахьа санна из пайдане йийце, царна маслахьате йийце, из мо решени цун чакхйоалаш яц шарӀангахьа. واسترشادا بما ورد أعلاه, вай хьалха хьоадаьча хӀаман тӀа а тешаш, قرر مجلس الأئمة وعلماء إنغوشيتيا, ГӀалгӀай мехкара Ӏаламнаха имамий мажлисо соцам баьб, أن ما قام به رئيس الجمهورية السابق, хьалха дӀаваха мехка да ва яхаш волча Евкуров Юнус-Бека баь хинна йола соглашени من إقطاع القطعة الكبيرة من الأراضي الإنغوشيتية, ГӀалгӀай мехкара доккха лаьттан дакъа дӀатийда-тийда, дӀахоададаь, لصالح الجمهور, ший-ший нохчий мехка пайдана. لا لصالح إنغوشيتيا, ГӀалгӀай мехкан пайдана доацаш, بل إلحاقا ضررا, царна зе хулаш цу ГӀалгӀай мехкан, بالشعب الإنغوشي. من جهة تضييقها, царна готто ярца. Тхьовра ваьш хьоадаккха лаьттан готто, из геттара Россе мел йолча лаьтташта эггара готтагӀа вай да аьнна тахан. عليهم أراضيهم. قرر المجلس, мажлисо соцам баьб, أن تصرف هذا, из цо хьабаь болх, تصرف غير شرعي, шарӀо къоабалбеш бац из, цо яь соглашени. وقرار غير نافذ, шарӀо чакхйоалийташ йоаца решени, соглашени я из. حيث لم يحقق للشعب الإنغوشي مصلحة, хӀана аьлча ГӀалгӀай мехкан пайдане из йоацандаь, царна маслахьата из йоацандаь. بل, бакъда, наоборот, أبقى لهم نتائج غير حميدة, царна пайда боацаш, зе хулаш оагӀорахьа результаташ дита дӀаяха соглашени я из. وأوقد نار الفتنة بين الشعبين, гӀалгӀай, нохчий мехка шин къаман юкъе фитнат даьржа, цӀи лотаяь дӀаяха соглашени я из. ШарӀо къоабалъеш яц соглашени. مجلس الأئمة والعلماء إنغوشيتيا, ГӀалгӀай мехка Ӏаламнаьхи имамий мажлис яр, 7 июля 21 года.